Вай тахана нохчийн къоман оьшуш дерг хӀун ду шуна аьлча, валлахӀи ду, Делах кхерарца, къинхетаме хиларца, майра хиларца, цхьа буй санна хӀо Рамзан-Хьаьжин муьтӀахь долуша вай дӀахӀиттар. Оцу дегӀан махкахь гӀазотехь къахьоьгуш хир болуш болу вай вежарий, уьш Деле бехар. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ дукха дехкарца. Аятал-Курси доккха беркат долуш ду иза, доккха герз ду иза, йоккха хазна ю иза. Весет до вай вай къоме, лахарчу барамехьа, и бала дӀаайбар вайн Деле толам боьхуш, 170 раз хӀора нохчийн къомах волчо, жимачо, воккхачо, царна тӀера нийят дина, 170 раз Аятал-Курси дешар. Цул совнах, тӀамах къахьоьгуш хир болуш болу вай вежарий, цара шайн юккъехьа 313 раз декъа а декъна, и Аятал-Курси цара дешча, имам Нававичо боху, вай мазхӀаб чохь воккха имам ву иза, воккха эвлаяъ ву иза, тӀамехьа бусалбанех тобано 313-зза Аятал-Курси доьшур ма дац хьуна, уьш толийний бен АллахӀ Дала. Шеко яц шуна, АллахӀ Дала вай толор хиларца, хӀунда аьлча иблисан, цуьнан тобан дуьхьал беш тӀом бу иза. АллахӀ Дела иблис, цуьнан тоба бусалба нахана тӀехь цкъа а толуьйтур болуш вац, цхьацца заманашкахь цхьа меттехь эшам болуш, вукху меттехь толам болуш Делан низам ду иза, шен Ӏаламехь АллахӀ Дала дӀахӀоттийна. Веза хилла волчу АллахӀ Дала Мухьаммад элчан дуьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь долуш долчу даккхий сифатийн цӀерийн дуьхьа АллахӀ Дала ислам дина вай къоман а, мостагӀий кеч долчу заман чохь АллахӀ Дала эшабойла вай турпал, вай дина, вай къоман, вай вежарий. АллахӀ Дала Ӏалашбойла уьш. Могуш-маьрша, беркате хила йолуш йолчу тобан байракхца, майраллин байракхца, толаман байракхца АллахӀ Дала цӀа берзабойла уьш. وأقول قولي هذا. الله أكبر! وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.